Aracımız 1.5 otomatik Invite modeli, köpek balığı kasa, 2008 model otomatik. Aracınızın marşını çevirdiğinizde daha arabayı çalıştırmadan tık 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 diye bir ses geliyor. Yani gelir. Yani normal bu yani. Şurada Mivec yağlayıcı bir şey var. Yani birisi içeriden kontağı çevirsin. Siz elinizi buraya koyun. Bunun öttüğünü görürsünüz. Yani bu Mivec motor teknolojisi olan bir arabadaki Mivec sisteminin yağlama. Yani onu çevirdiğinizde onu aslında ilk başlangıçtaki yağlama yaptığından dolayı çıkan bir tık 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 diye bir ses yani. Yani sorun olacak bir şey yok yani kısacası.